Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькун кивалтэт капчиятэм ставкаен коммерческой кредитъёс басьтыны луонлыкъёсты эскере. Со сярысь Кун Кенешлэн сессияз вераз элькунлэн тӧроез. Ува каргуртын Андрей Григорьев красноармеецлэсь лысьӧмъёссэ выльысь ватӥзы. Со 42-тӥ арын Сталинград котырын бырем. Татарстанын арня ӵоже ини онлайн пыр гронбуртон шулдыръяськон ортче. Бигерысь удмуртъёс но пырисько отчы. Удмуртилэн пунэмъёсыз йылыны быгатозы. Со сярысь туннэ Кун Кенешлэн сессияз вераз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Элькун кивалтэт капчиятэм ставкаен коммерческой кредитъёс басьтыны луонлыкъёсты эскере. Коньдон экономикаез азинтон понна выль вамыш лэсьтыны кулэ. Та но сессиын эскерем куд-ог мукет ужпумъёс сярысь Светлана Пикулева. Таиз ар шаермы понна коньдонэн капчи ӧвӧл. Ӝыны ар ӵоже бюджетэ табыш чакламлэсь ог 8 миллиард манетлы ӧжытгес вуиз, вераз элькун тӧро. Озьы ке но, экономикаез азинтоно. Со понна капчиятэм кредитъёс басьтыны луонлык вань. Пунэм уксёез выль мерлыко юртъёсты, школаосты ӝутыны кутозы. Со сяна, выль инвестици проектъёсты быдэсъяны. Соосты дасян уже Александр Бречалов Кун Кенешез но пыриськыны куриз. Дополнительно уксё луоз висъямын инвестициосы, кыӵе инвестициосы, марлы со, или сельский хозяйстволы, или промышленностьлы, или малый бизнеслы, именно басьтыны, лэсьтыны выль инвестиционный проектъёсты, басьтыны техника, технологиосты, и со, чтобы мед сётоз кыӵе ке но движение экономикалы, уж интыос мед ватсаськозы. Ватсаса уж интыос кылдытыны юрттоз туннэ сессиын кутэм выль кат. Туризмез азинтонъя куд-ог ужпумъёс сярысь закон та удыслы нормативной инъет кылдытэ. Со шаерамы федерал юрттэтэз кыскон понна кулэ. Озьы гинэ туризмез культура ӧрысь экономикае выжтыны луоз. Валамон, асьме татын гурезьёс ӧвӧл, зарезьёс ӧвӧл. Соин ик туж секыт калыкез так гинэ кыскыны татчы. И соин валче, конечно, кулэ асьмелы федерал бюджетысь коньдон шедьтыны. И вот соин, мон малпасько, та закон, та кат, сое усьтыса, туроператоръёс но, государство но ваньзэ валалоз, кин мар понна кыл кутэ, кыӵе меры поддержки шуиськом, ведь кыӵе юрттэт сётӥськыны быгатэ котькудӥзлы, кин выре та удысэн. Огъя вераса, туннэ депутатъёс 40 пала ужпумъёсты сэрттӥзы-пертчизы. Кутэмын кат, кудӥзъя тамак луисьтэм никотино суретъёсты вузан шаерамы быдэсак дугдытӥське. Азьвыл снюс но со выллем мукет суретъёсты пиналъёслы гинэ вузаны лэземын ӧй вал. Юнматэмын трос квартираё улон коркаосы интыяськем кафеосын но баръёсын кудӟытӥсь суретъёсын вузкаронэз чурытатӥсь кат. Табере та ужез нуыны быгатозы 50 квадрат метрлэсь бадӟым залэн заведениос гинэ. Закон ужаны кутскоз туэ 1-тӥ гудырикошконысен. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмуртия куашкан калэ вуэм юртъёсысь выльёсаз выжтон программаез быдэстонъя Россиысь усто улосъёс пӧлы пыриз. Мием шаерамы 352 муртъёс выль улонниос басьтӥзы. Программалэн кыкетӥ люкетаз, со 2020-тӥ — 21-тӥ аръёсы чакламын, корка пырон лэсьтыны быгатозы 600 пала улосчиосмы. Та ужлы Удмуртие 300 миллион манетлэсь уксё уногес вуиз ини, со борды 18 миллион элькун ватсалоз на. Коронавирусэн черлан 22 выль учыръёс шараяськизы туннэ элькунамы. Пандемия кутскем дырысен 30 сюрс пала эскеронъёс ортчытэмын Удмуртиын. Соин ӵош кык арня талэсь азьло антителаослы тестирование карыны кутскизы. Роспотребнадзорлэн лабораторияз тест-системаос Новосибирскысь научно-исследовательской институтысь вайизы. Нырысетӥ 100 эскеронъёс ортчытэмын ини. М-иммуноглобулин вера адямилэн коронавирусэн черламез сярысь ог кык арнялы вазьгес. Наличие иммуноглобулинов G, это говорит о перенесённом заболевании, то бишь говорит о том, что он переболел коронавирусной инфекцией. Возможно, он её переболел в лёгкой форме, возможно, он действительно, у него был обнаружен РНК нового коронавируса. И сейчас он имеет защитные титры и как бы может спокойно находиться в обществе без опасности заболеть снова инфекцией. Таӵе эскеронъёс али быдэс кунын ортчытъяло. Со огъя адямиослэсь иммунитетсылэсь кылдэмзэс возьматыны юрттоз. Нош со кужмоятэм режимез капчиятыны, азьвыл вамышъёсты пуктыны юрттоз. Нунал ӵоже лабораториын 500 пробаос лэсьтыны быгато, али соослы дун куто. Ижкарын эшшо одӥг сквер кылдоз, Театральный нимо. Проектэз улонэ пыӵатыны «Жильё и городская среда» йӧскалык но инициативное бюджетирование ӵектосъёсъя коньдон вуиз, огъя 950 сюрс манет. Кичӧлтӥсьёс — Октябрь ёросын улӥсьёс. «Молодой человек» театрын выльдӥськонъёс мыно ини. Вуж пуконъёссэс артистъёс куштыны пумит луизы, соосты азбаразы интыялозы. Нош огъя театр азбарын возьматонъёслы но шутэтскыны чаклам вить люкетъёсыз луозы. Туспуксён, мастер-классъёслы, пичи спектакльёслы, лыдӟиськыны но пикникъёслы интыос. Чакламын асфальтэз брусчаткаен воштыны, нош юртлэн азьпалаз театрлэсь нимзэ гожтыны. Выльдӥськыса театр куарусёно усьтӥськоз. Конституцие ӵектэм воштонъёс понна куарусёнэз радъянлы Пичи Пурга ёросын дась. Ӵуказе ини быръёнъёсъя участокъёс бюллетеньёс басьтозы. Калык мылкыдзэ 25-тӥ инвожоысен вераны быгатоз. Нош огъя куарусён нунал кунамы 1-тӥ пӧсьтолэзь юнматэмын. Комиссиос дась. Пичи Пурга ёросын 44 комиссия кылдытэмын. Соос уже дышетскемын ужлы. Весь вань комиссиялы сётъямын маскаос, перчаткаос одноразовой, средства защиты. Бюллетеньёс тоже уже ваемын, бюллетеньёс уже люкамын. 24 числое ми уже сётъялом участковой комиссиослы. Ува каргуртын Андрей Григорьев красноармеецлэсь лысьӧмъёссэ выльысь ватӥзы. Со 42-тӥ арын Сталинградлэсь 70 иськем Водино черкогурт дорын бырыны шеде. Чыжы-выжыосыз сое ивортэк ышыса шуыса 78 ар улӥзы. Андрей Григорьевлэн чыжы-выжыосыз доры ивортон 10-тӥ куартолэзе вуиз. Соос соку ик сюрес вылэ потӥзы. Вераны кулэ, песятаезэс архивъёсысь кема утчало ни вылэм. Соос тодӥллям, ожгарчи Сталинград понна 126-тӥ батальонын ожмаськем. Батальонлэн командирез вылэм. 42-тӥ арын гудырикошконэ Водино черкогурт котырын дивизиез тушмонлэн вить дивизиосызлы пумит ожмаськем. 12 сюрс солдатъёс пӧлысь соку 800-эз гинэ луло кылем. Лысьӧмъёсты шедьтэм интыын чыжы-выжыосыз тодэ ваён пус пуктӥзы. Сделали, так сказать, некую веху на этой земле, которая хранит очень много тайн, очень много ещё бойцов находится в этой земле. Я просто считаю, это вот какое-то было вот такое, как сказать, чудо для того, чтобы вот в огромном земном шаре найти вот эту вот точку, где, ну, можно сказать, находилась наша кровинка. Григорьев старший лейтенантэз вань ожгар куронъёсъя ватӥзы. Берпуметӥ сюресаз сое Росгвардиын ужасьёс келязы, одӥгез внукез ОМОН-ын службазэ нуэ. 1,5 миллиард манет уксё, 12 кило зарни, 80 вагонлэсь трос кузьымъёс но саламъёс. Сомында келязы Вавож ёросын улӥсьёс фронтэ. Со сярысь пыр-почгес тодыны луоз Вавожысь шаертодонъя музейын. Отын ӵуказе Быдӟым Вормонлэн 75 ар тырмонэзлы сӥзем парад нуналэ адӟытон усьтӥськоз. Вавож ёросысь фронтэ 4700 адями келямын вал, соос пӧлысь 1400-эзлы гинэ дор палъёсазы берытскыны кылдӥз. Улосчиоссы пӧлын Совето Союзысь геройёссы но вань, со Григорий Евдокимов, Афанасий Семакин но Павел Кривокорытов. Адӟытонын нимаз стендын кӧня ке гожтэтъёс интыямын. Туж тунсыкоесь головизнинлэн, Рудинлэн, и милям тодматэммы потӥз со письмо гожтэтъёсын. Отын кыӵе юрттэ вал войнаын гожтэтъёс фронт, воеватьтыны, придавали силу духа, шуод-а, мар-а. Адӟытонэ вань мылкыд карисьёс лыктыны быгатозы, но куронъёсты чаклано луоз, учкон залэ маскаосын вить адямиен гинэ лэзьялозы. Нош ми азьланьтӥськом тодматонмес «Даур» ӵектослэн вормисьёсыныз. «Аспӧртэмлыко инты» номинациын нырысетӥ луиз Удмуртиысь ботанической сад. Сад 700 гектар вылын интыяськемын, татын 2000 пала будосъёс мерттэмын. Пӧлазы вань туж аспӧртэмлыкоосыз но, кылсярысь, маньчжурской мульы. Та будослэн куаръёсыз метр пала луо. Табере та но мукет тунсыко будосъёсын вань мылкыд карисьёс тодматскыны быгатозы. Та малпанэн ик ботанической сад «Даур» ӵектосэ но пыриськиз. Татын экосюресъёс кылдытэмын луозы, соос пӧлын луоз капчиез но дышетскисьёсызлы, кылсярысь, кышкытэз но гондыр сюрес экстремалъёслы. Татарстанын арня ӵоже ини гырон быдтон ортче онлайн. Бигерысь удмуртъёс праздникез туж паськыт, трос куноосты ӧтьыса пусйыны малпало вал, но вирусэн сэрен ӧз пӧрмы, праздник вотэсэ выжиз. Вордсконъёсты пумитаны, гырон-быдтон ортчытыны туэ оскемын вал Агрыз ёросысь Варклед-Бодья гуртлы. Нош табере тани соос роликъёс дасяло. Быгатонлыкъёссылы учкисьёс вотэсын гинэ онлайн синмаськоно луозы. Ми тӥледыз туж юн возьмаськом вал, гырон-быдтонэн вуоды шуса. И, кызьы шуод али, милесьтым дуннемес адӟоды, милесьтым шулдыръяськонмес адӟоды, шумпотоды милемын шуса. Но жаляса верано, таӵе шимес учырен настроение ӧвӧл, что озьы луиз шуса. Но мар карод? Репетициос ортчытъямы, лэсьтылӥмы записьёс, лэсьтылӥмы, сое асьмемыз, собере асьмемыз ик интернетысь адӟимы, асьмемыз дунъямы. Но всё равно ӧвӧл ни бере со милемлы кӧня ке но ӝожмылэз. Ми именно адямиосын ум ни адӟиськиське, милемыз адӟо ке но. Ми малпаськом вал, татысь вӧзысьтымы удмуртъёс но лыктозы, кыдёкысь татарысь но лыктозы, вӧзысьтымы гуртысь бигеръёс но лыктозы ми доры шуса малпаськом вал. Соос милемыз туж умой тодмало, ми соосын валче улӥськом. Осса малпаса, тӥледыз яратыса, эктыса лэзём али. Вераны кулэ, Татарстанын удмурт культуралы сӥзем арня улсын гырон-быдтон праздник 1998-тӥ арысен ортче. Арлы быдэ куно пумитасьёс вошъясько. Туэ шулдыръяськонэз эшшо но паськытгес радъяны чаклазы. Праздник улсын удмурт егитъёслэн «Бигерт» нимам форумзы но ортчыны кулэ вал. Со ортчоз, но онлайн. Озьы ик мастер-классъёс, удмурт выжыкыллы сӥзем адӟытонъёс. Варклед-Бодья гурт быгатонлыкъёссэ гырон-быдтон онлайн чаклам ужрадъёслэн берпуметӥ нуналаз возьматоз. Но милям уже 15-тӥ июньысен кутскемын ини, каждой автономия возьматэ аслэсьтыз кыӵе, мар быгатэмлыкъёссэс, приветствие луэ, там музыкальный номер. 27-тӥ инвожое, нуналаз самой кугун луэ вал гырон-быдтон, соку уже копак концерт луоз ини, не только милемын гинэ, бодьёсын гинэ ӧвӧл, а быдэс Татарстанысь коллективъёсын. Но фестивальлэн онлайн ортчемезлэн пайдаез но вань: пыриськисьёс трос луоногес луыны быгатозы. Со понна пыроно Татарстанысь калыкъёсын эшъяськон юртсылэн но ассамблеязылэн порталаз. Лиана Слесарева, Назир Нугуманов, «Иворъёс». Нош таиз берпуметӥез возьматонмы чорыганы яратӥсьёслы. Котькуд чорыгась усто ушъяське кутэм чорыгеныз, нош быдӟалаезъя со котькыӵе мед луоз. Дэбесысь Павел Симоновлы табере вань маин данъяськыны. Чорыгась Кам шурысь 36 килограммъем сомез поттӥз. Кызьы удалтӥз Дэбесысь чорыгасьлы, лаптэм мылкыдзэ адӟиз Вероника Ваулина. Ой-ой-ой, она даже 8100. 8 килограмм кыске сомлэн йырыз гинэ, нош быдэсак чорыг 36 кило. Таӵе адями быдӟа трофеез кутӥз Дэбесысь Павел Симонов. Тазьы чорыгась Кам шурын сезонэз усьтӥз. Вот так вот на Каме вываживают сома. Визнан косалтӥське, мырдэм чида. Чида Павел но, уг сётскы, но ӝыны час ортчыса трофей поттэмын. Вот на эту удочку я вытащил этого сома. Удочка тест свой прошла, выдержала. Сейчас покажу воблера. Павеллэн али но синъёсыз ӝуало, уго таӵе бадӟым, 36 кило чорыгез адӟемез ик ӧй вал на. Кутоз шуыса малпанын но ӧй вал, мылкыдыз верантэм лэптэмын. Только начал к лодке подтягивать, то ли волна была. К лодке начали подходить, а там рыба, оказывается, есть. Я думал, судак. И как он начал давить, как он ещё показался немного, вот это был, да. Руки тряслись, да, всё полностью тряслось. Специя понӥм, лимон понӥм. Кызьы сом чорыглэсь ческыт шашлык лэсьтоно, вера Павеллэн эшез. Андрей ачиз но юрттӥз бадӟым трофеез Кам шурысь поттыны. Азьло валаськом вал, что зацепиться кариським. А собере валамы, что всё-таки чорыг со. И собере давай мы сое зыгатны. Ну, адреналин туж вал бадӟым. Вожъяськиськоды дыр табере? Бен, туж ик. Табере 36 килограммъем чорыглэсь быдэс ӝӧк вылын сиён-юон, шашлык сяна, мызеныз перепеч, пыжиськемъёс — ваньзэ Татьяна кузпалыз пӧраз. Нош нырысь чорыгась картэзлы ӧз оскы вал. Со мыным жингыртэ но шуэ: «Таня, мон ведь кутӥ». Ну, кутӥд ке, кутӥд, ну, пӧяляськон сямыз-то вань, таӵе ке, таӵе, шуэ, да ведь, ну. Собере кылэм адӟем но ӧй кары, собере табере бердӥзы но, учкиськом но, отын кык мон быдӟа, лэся. Мон ачим но туж ик яратӥсько чорыган, и сое но шумпотыса лэзисько чорыган. 36 килограммъем сомез кутэмзы Симоновъёслэн историязы кылёз. Кызьы кутоно таӵе трофеез юанлы Павел ватытэк вера. Мне кажется, тут нет никакого секрета. Просто удача. Просто удача. Больше ничего. Ну, теперь, наверное, жена спокойно будет вас на рыбалку отпускать, или? Да, да, скорее всего. Борис Петров, Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.